Práctica en el manglar, parte 2. Después de haber pasado al sitio 1 y haber tomado nuestras muestras, nos pasamos a echar un refrigerio y nos dirigimos al sitio 2. Pero este está un poco inaccesible, pero ese no fue ningún obstáculo para nosotros. Después nos encontramos con lo que parecía ser unas huellas de una garza, porque ellas se alimentan de animales que se encuentran enterradas en el fango. Y empezamos a correr, porque la neta, si te quedas quieto en este pedazo, te hundes. Y al hundirte en el fango, probablemente te quedes ahí atrapado por un buen ratito, porque la neta sí está difícil de salir, a menos de que te avienten palos o te ayuden o te jalen. Y eso, si no pierdes tus tenis, porque muchas veces que vamos al manglar a hacer prácticas, se nos quedan los tenis en lo más profundo del manglar, y es cuando lo llamamos pedo, no los tenis al manglar. Pero aparte, pues también es nuestra culpa por no amarrárnoslo bien, porque pues generalmente llevamos tenis así pues ya viejillos o usadillos, ¿va? Un pequeño chiste que hacemos es de que a la siguiente vuelta, cuando volvamos a hacer práctica, es de que va a haber un árbol de zapatos, porque los enterraste ahí en el piso. Espero que les haya gustado este video, que se les haya hecho interesante, y la parte extensa está en mi canal de YouTube, donde te explico paso a paso qué es lo que hicimos detalladamente.